Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho murigereria bw'Ensoko TV nigora ase chinga kia semesa ya mayakurwa Ensoko chinsa isato asobotuko boiga bwe 13 omotinyo ho gatano rimo mwaka bwe chirubere 25 ritko neria sabato no gasaba kwa ninga gwatwarire ritko rigiyana kwegokire ne 20 yagenderera sembeo karansa bono ikenkomanye haria ene kiwasiri tukeriga kurwa semesa ya mayakuru Ensoko chinsa isato chenkoro kwa Clinton Ndigi Felicitas Kabende na Kelvin Mongoina butoko bwatira no butoko bwadira kwene kyamarigine chibicha ngochara senchirengia emesema yakuru Ensoko chinsa isato achakira bo Karibu sana mwanchumu rigereria bono butuko bwarero tugochaka no roboti rokubwatia hekero aborkiwa habange baresiko kubwatekana neche skuru chinyinge konyara koba gusiekwa kubwatekana no gosambwa weche skuru echo niko bono huwa saba kwa bekure gochia se chikanisa kwene kya bunango sabira chira aborkiwa Adams Mocheno kagokwana hayega niko bono ekerarenge ase ekanisa ya Edwin Memorial yegi Adventist gotoka se wodi ya mekenene bunge ya Borabwe county ya Nyamira niga sabira aborkiwa kobeka chisemi bosio heriye bachia koba abarai bankyo Ikitariaga koneka nana Iwabono tuwesipi tuanchire na abandi babwatane na Mocheno togende njira kwenda asemo asenya sai asenya njogo gima wakongirega muroje buna maguta mentete ubugima buna boko ngete nseto ya Kenya bono kuna chitika twebe bintu byenseye torengera nyamanga iguru amen usewa mune bintu byoja byakonga nonyaba na siasa kwanyora umwikutu bwati turambe korandi ibona baminto una pasta bateria na politekero kyo senator wa Nyamira county anda kengo ngakirete kurota maiti buyamono nayo tangakirete tagonya weitia 2027 mambiere no chongakire tagonya oteba nakibononta akire tumuhuro yo muyaga 2027 yaikire moche mungu atisie tosukie county yetu ya Nyamira ngenda senate mbakora representation na oversight yerengia ekyomo ayo pastor abalisia na abaibuli enseito yabeire nkomo umuikomube ubwatira abana baitu akichi sukuru mwarorere amangana abeire abange amangana abuchire bekera abana baita amasabo mubabekera uburoso borobuya nene mubatebi ubuya bwekisemi ntoreamo nari barapere chisukuru ali basome egere mambi yabo ebengia bila masomo ntuna kusiga amari mutubwate garamake etugora nyoro bwata kangomba kamo ngagocha goisana bana bali ndukira abakonye na masomo ubona tigatubatebi ubuya bwa masomo onyenje Mochenwa masomo ari nasomete yo engineer narayagerete muroje mesete gatimesa tibuya yo abana ninwe ibwera abaiboli moso skuru masome amangana mange tiga ikiagera mambia uikamonyero sibon utabege tio boroso marrota kobo tiganya saba senie pasta mulisinya moko nabangariganiga mulisio no muyasana netaye unabegete biyariga nabangarigania tiganenche nsapoti ekurusedie nege toro kiane ya 10,000 amen akimwateba Manjomo rigereria kurwa ase enseme yotogoska ase oroboti rokubwatia bono ase ababwatani
ebe ekanisa ye ege Catholic ya Nyanza bakwa nigo bono banyarire koba bakogokera egetambukero egyo konyara koba bagosibigwa amaiso ase nyagitari emo ase omochobo songo bakoroke mogoko boisko yamagachekerisi ekyo nigo bono baerire mechando babere bakonyora asa amaiso abo maiga yabo konyara koba bakwene kigwikirania obokoreri bwabo bwa botambe Murikito Vincent Monda naikirana ase misa yariganigwa sensemeyo erigochengera okoba kwabobia nyuma batarachake sabari eye okolengwa kwa bantu chiminye okukwakoretwa ase parish ya Nyanza bakwa abantu 40 nigo banyoreta amaiso bakora chingenge egento boigo giategete getambukero kia bwango mono gwetera ogusirwa kurasoyo korigekerwa kya boseneta bwe county Nyamira Filimon Murara Piemi nigo fata in church bwe parish yo George Makori atogiri getambukero ekyo bono kwa nyemba ikorora no eno gosoma lero na umuntu agosoma Biblia nabuna moigo bale kurwa borori ali kerisime na mia milise elimo igabona bakorora egento elise elitare korora so enega siengea nonye nabo bali abanyoro kubweni gwoko igo bagoteba eyarenga konkorora egento bego kyarenge getange kenene asoko gendelie mirobire yabo yabotambe bono gongo some buku kinga ekerona ntabale some buku na erwe birole na chakri kubwena anko yete sana mwako na chakite go mutinyo suno sabo yo sabo orogoro anda na chandikire nje emyaka 3 eri sonta likorona no korora gwoka kero kene ngo bara no ne besa na nyona nyebekire liko nje lise muneri yasara kiri nyaka 3 paka kan yabe kire kento kete ekemwa mu ngane kento kete bosi bwana iga nyota rigendo nywana siristare gete yamateye nigo bono bairanirie buya mono asokwerwa okukura Murara Piemi egento boigo andake bagoteba batari gocha konyara koriyo bugwenia gake marayo itoko moira na limbiya mono gakitiga bakuna ndaseseniwe egento tokoreire gakinto kweba mbiya mono nje ngore nyasa na mbiya mono ando moisimiu tinko moeba na tindo jina nintigere magasari wana ikamna na ikigwa iga Nyanza bakwa ganda mugitinde buya ngukwana naro lirenjera mbuya mono musikiwa oyo nkonyire atieni mbuya mono sana nde mbuya mono tata Nyasaye guseseni Nyasaye kolende myaka yonsi kerio ogane tuko chibosio okenyore na turamo kwatura mugirie na butogo kurugirira korengana nebiorokererio kurase kyombe kyobochenwe ensengima WHO abantu chimilioni 3 chinugutebire ensengima igo bagusiro bugima bwabo kero mwaka gwetera gwikanga mario kialia kurase chinsemo tokorosiri ndagera abwasa magana 2 nechirwe 35 cy'abantu abo barabana bali balinse y'emyaka 5 omotego oyo okorolekana kubwata abangina ige yamateye bagusegeta abantu bane kibetangire kurasa mario kyamatindi ayagoticha maiso twabe kashingo chinyemo twasuka maega ega tulende amaiso lakini wane gento twatabe tugeke benelioki baba so ikelioki riko mokange ali bata batoko tamirare ko gutume korwa mugwasukarake ebintu byane kotoka berange riko mane lioki ryane kumisa amaiso iga bata tabetie ntogenda selioki egere tulende elioki na bana ne elioki yamateye ekeregendete koro kyomogokobo nigo nainde bamusegetire Murara Piemi agendere gokonya abantu eri gusena baguswire musigo murito orasegati yabo umurayo yororokanire koba umuntu w'abantu abataka umunyamira gatagete koro umuntu gudeliver services guchesa abantu anyare gokonya abantu baita sama komwari babwate egeko gerobote nengu bwito bwensi pibwo monto goika bonyare korwa kurwesa amaisa kararuche na ryago nyara gokora egento elinda nyare korora mbuya mono asiga siegendre to gokora igasi yoboereria nuburai actually noboereria Vincent Monda, Ensoko TV. Mancho morigaria togosuka bosio ase orobotironde abamenyi be county Nyamira nigo bono baborigwe kwene kiabunango chabaramo erigo sira hoborai bomusubati asobachori obone bore bosio mwaka bwechirubere 2022 kakwana somo igoyo mu bwamatanga wene kiwa senseme yoyo kurigekero kiborai babasubati ase county yo Mary Migiro nigo bona tebire ne chinga kyabara yabasubati banyara ko babakwegwa ribaga erigo chia kwene kya hemeroberi yo gwikirania amagendra senchire ringia
lakini yalongolera tole ontebi ngatimbu atinza botambe baba tebanga bana siasa na barandia ebabwate gente temo babo takasini omoikoba bwata basi ni bokora kama moiko itombwata lero mwakani moiko itombwata aya ngosa bamonge libaga lyokoranya mira ngote nande kumwese chama ya Jubilee tubwa kolega sino musikema tiani ekama ngeli baga nintenga ne gota kolega sino abana bara bali mu bwate bikundi moto mondange nje youth baito abagaka timbange timulera nane moyina nakero kolega sino abana ngo kolega sino family ngima ngokora iga ngotebanga ntogenderete ko register na lito lasi mwana itochiwe na nje monsiki atumogendera ko register ibi wande bile mtarodigwa moye mu bioli abana bali bayitwa ikene yake 18 ba register na bara tinye namba ya gusi nene ngokore ngabachiko bali morega iga abanya bali morega iga be kanisa ne community policy kikolega siamo ama ngana ya school and rest ya school to kolega sina litwa gakolire counseling ekon abana mbasa mba school to ba tutakore tigase ndo kutwala tegoye tege kyamambi nende ngokora ngoteba abantu bamanga nimbanjete nende ninchengirane ndi moja konga ditangirane ai tomu kwanda ngini natare lero aya momoite kanachire mbiyamana nenda gari na machuma ni atanga yabo yerongoli mancho morigeria tuguska bosio ase oroboti ronde nigobono omoiga homonene wokwigora hwe parish ya St Mathias Mulumba ase ensemo ya Iranda onyara koba gokwenekiwa uyuragwa no Bishop Joseph Mairo tenete diocese ye county ya Kisii moigo yo nigoboigo enekia uikiranwa kwigati ya barai au bage siasa kurase county ya Kisii bakorogwa no governor we county ya Usimbarati maseneta we county ya Kisii Richard Onyonka mujumbe wensemo bunge ya Kitutu Chache South mheshimiwa Anthony Kibagendi negati ya barai bande mulikito Dominic Onderi nwarenga sensemeyo robotiro ya senchiro wikiro abageni be kanisa Katoliki me diocese ya Kisii nigo mwakiri yo Mwaskofu Joseph Mairo Kimwa magaire kuigura parish ya emerongenene gaiga ase kirisia gya St Mathias Mulumba kikotoka chinseme chiga Iranda gaiga ase bunge ya Kitutu Chache South. Hereby establish St. Mathias Mulumba Iranda Parish in accordance with Canon Law 515. We have talked about it. The new parish will have territorial boundaries comprising of 6 centers carved from Nyaburu and Marani parishes, and any other centers to be created thereafter. This decree is being given by none other than me today, the 13th June 2026. Gukwana asoma iganingo Mwaskofu anyarakobo kuigura ekirisi ke krasmi asa anyarakobo gusaba abakristo bonsi gusirana komenta obokoreri asebirisia na mono komenta imani asa abaigeni be kanisa Katoliki. Maiga yayo Mwaskofu Joseph Mairo Kimwa niga mochoro musastroti Father Laban Juma anyarakoba umutenene bwe parish yega asa anyarakoba okomo achinguru cyo gotenera parish yega abasaba Kristo anyarakoba gochengera okoretwa komokorero yego Nyasaye asekirisikiabo. Using the correct liturgical rite of the Catholic Church have canonically installed canonically installed Father Laban Chuma as parish priest of St. Mathias Mulumba Parish.
abarai abage siasa nigo banyako bagikarana asemise yiga bakora no mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati waiga omoseneta bwe county ya Kisii Omosike Richard Moimonyonga waiga omuchumbe bwe bunge ya Kitutu Chache South Omosike Anthony Kibagendi no muchumbe bwe bunge ya Bonchari Omosike Onchoke nigo banyako bagikarana asayiga asebonsi banyariko bakoraria omorembe ime county ya Kisii na mono kirabono torigireti obochori bw'umwaka ogocha Gavana Simba Mbuyole ntwanya okwana nigekenge sana maita estiri no eto kupingana chikura eno musani one but omwana ominto Simba na politikas naye tigambo ya banda bali swali bamontebi yes omanye ninkimite bamontebi no omanye nkimite abakristo baminto na bali mura ngasi kimoro chembwende to kuli chikura chigocha Gavana. God bless you. Niambie viongozi wote katika kaunti yetu tutafute kura kwa amani, tuheshimiane na tufanye kazi ambayo viongozi tulitumwa tukafanye. Tusije tukageuza kaunti yetu ikawa a war zone. Ngo sababu raibamintu. Gakie kere president yabe kire para tika kumurama. Tika epare yinchiche ekero yabe kiru umay kumurama. Kurbara mete president igoro eswali nginyangurwa epale na bera basokotenena ka ki kwana ne president bishop kwana ne president ekere president ya boltinga ki simbe mwange epara na magoso kubarose ka kinda tembasa ngeno monto nganje tobomo no bwanchani no morende osema gage igo togoteba igafadha na bishop wito usiyete tutageta omorembe obwanchani n'obomo none asabarai baito tigabatware gento gikoro kwa bomo obwanchani nakiraende nigo moko na mochengo nyari ko boko ne kiugaiga asenseme iranda magayo mwasko kanse katoliko mwasko bisho mairokemwa koigora ekerisia kemerongene nene kurugaiga ase parukie yiga yokoro kunganera St Mathias of Mulumba igotuka yachesema chiranda bitukere nyari rabanya ko bakobokia asobonge asabange banya ko bagwakambuya asinge nchobo igenbe kanse katolike banya ko bakomenta kana kurwa sayiga ku reporting senkya na mbemo Gien Soko TV kuri yachesema chiranda Retarian Dominic Onderi Toska busio manchomo rigeria se oroboti ronde abaibori na baigo chiamate nigo chanyar ko ba chigo semigo chinjera babwandrete ko barenda abana ababwate mechando yoborire bwa amauga bosebo manyekero na neurological disorder Munyagitari Neri Bosire hoerere chinjera ya matebwandrete kurenda abana abo hasebo igaruro ko boya gochiase abo abaibori banyare ko bagotiga ko banengeta na kubabisa abana asate abire nigo babwandrete ko barera buyabuna abana bande abago babwente ko baira nonya na se school ka kwana kurwa somo chu Nairobi Munyagitari Neri nigo bona kwanire obuyabo gochaka konyora obubwenia chinga kichage nkyo na boigo eamate ekero hogusira abana abo nigo borache ko bakonya komenya buya na boigo kwegenderia asobogima bwabo asa marieta nkoroku Dr. Nelly Bosire incheno Munyagitari okorwaria bangina n'abasubati ase ensemo ya oboibori rero tugukwanira igoro yo obo rwaire talibo rwaire anyway it's a condition disorder ya bana abakoiboru babwate condition tokoroka autism spectrum disorder a condition teliko temine tingo mwana tako menya obogima bwaye gwekero bogotu lakini ase obogima bwaye nabara tware emechando gete ere muhimu so muiboli komanya ekiageranza chindo muiboli akonyora omwana okominkyo omwana akagakogera areiga obuga gose nkende kiabere gose narwarete gose nene bigentari tata bwendete kori lakini kwanyora ng'ana nabo omwana iboire igo ene sengencho ya omubero oli genetics chiria etu agotware condition yeto gukwanira igoro yae so abana bagotware condition yemba bwekaini bonse abande nabo barabe mbabwati mechando menge umwana nabara arabo mwana ogokina buyoko ngaini ya buyoko manya gokwana okomanya ko bunako akoba nabantu na berabe raisi nonye no gotamanyanga nabwato muchando yo lakini abande mbaro bako iborurende na baro barabwatiche baratware emechando gete
yaba kongu kogende skuru yaba kongu engencho bako bakwegera ekegera mbali kwegera una bana bande bale skuru asekera ase myaka yabo bali bagosoma mona barabu eye minetinga mbaganie ogokonyu gosene okobase tokoroke special school ase baranyale ko bunduswe engencho obongo bwabo bokomanya kwegera ebintu ase omwibori omanyene konyora omwana oyo talinga nkende gwakorete talinga ndagerende kwari etotabwendere tigokora eyo ne mochando bwe genetics nandi nonyake tokwana genetics omuntu akwakisaba orengereri iyo negento mbwate ime yane naye to mwana one nande ningeo yonde tali raisi ebe igokera rituko sachinde nabokonyoro oyo omo nere umuberoye ole tofauti nigote mineti abande bonsi oranyolenga goika bose batwara umuchando yuyu tali boyigo rwere tokorwari kobweni nonye no okorwari tokoru nogo kitogo kora togo teba igo konyo omwana go achieve their full potential talinga nasingincho nga nomonchole igo tali mwana orengeretinga goika bwene nere kerabero monto monene temine tinga abana raibore ngamba nyoro condition yeye ya telibo abantu abange babwate autism nande babwate abana batabwati Toska bose mwancho murigeria sorobotironde murai bwense ya Kenya William Ruto nigori tukuria rero harai gatia baraikuru ase serikali nabiga serikali county ya Kakamega wikirana segeti ke University ya Masinde Murira sumurubiri bogo chakiwa senchera ya bene esako ya shirikiana irache ko bakonya habana inchi nane munaba menyikuru asenseme yo kwegenderia sensemo yo konyora chibesa nabigo kwenekia oboncho reri kwekonya ase obugima bwabo. I am delighted to join you today for the launch of Shirikiana Sacco, a landmark moment in our journey towards economic empowerment, financial inclusion, and shared prosperity. We have not gathered here merely to set up another financial institution. We are here to witness the birth of a genuine, people-owned economic movement. Shirikiana Sacco is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, access affordable credit, build enterprises, create opportunities, and build lasting wealth for themselves and for their families. It rests on a very powerful idea that the greatest economic force in any nation is not the wealth of the few individuals, but the collective efforts of millions of ordinary people working together. The name says it all, Shirikiana, come together, work together, grow together, and prosper together. That is the philosophy that built the cooperative movement in Kenya. And it lies at the heart of the bottom-up economic transformation agenda. Growth becomes meaningful when it begins with the grassroots, when it begins with ordinary people, farmers, market traders, border riders, artisans, the young people, people with rich ambition, but who do not have enough capital. That is where the cooperative movement comes. These are the people who drive our economy every day. Yet, for too long, many have remained excluded from affordable financial services and productive capital. Shirikiana opens these doors and gives ordinary citizens the tools to shape their own economic future.
Mancho murigari atuleta senseme yo yorongoro Western Kenya niko bono higati ya barai aba kwamiria serikali bakorogo no murawiki ya DCP Rigathi Gachagua murawiki ya Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka negati ya barai bande niko bono bagendreire komo che serikali ya bono asogotaikirania hemeroberio here emia ya magendra saba menye benseme yo naboigo otaikirania chira cyabo kiribari retabana inchekero bare kuriya chikura niko bono baruro kubole go cha serikali ya bono ene kengo ikiranira magendronsi eterana senseme yo kubolia kwegwa kuboka sentunde yabo yakabere. The Kenya Kwanza Lands Administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting from 2022 to 2027. Ikakubalika mambo lazima ifanyike ndani ya miaka tatu. Na mambo hiyo ikaandikwa hapa ifuatavyo. Number 1, completion of all existing incomplete or stored bitumen road projects within the aforesaid counties as at 9th August 2022. Safari hii mimi nilianza na marehemu Kibaki na ndugu yangu marehemu kijana Wamalwa. Tulianza na mzee Mudi Awori, na kina Saitoti na kina Raila. Mnajua mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila miaka 15. Si mnakumbuka hiyo? Niliingia huko nikiwa Gen Z. Alafu kina Ichungo anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hata miaka 40. Ndio miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya. Hakuna kugawa kura, tumekuwa tunapiga kura. Tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja ni sasa. But this time round ni kwamba mahali tunaweka kura yetu lazima tutajua tunapata nini hapo. Tumechoka kupiga kura ambayo itusaidii. Wakati wa Mluya kuwa mjinga imekwisha. Tumeelewana watu wetu? Imekwisha ijakwisha. Jamaa nasikia hakulala. Amemeza brufen usiku mzima. Sasa ako hapa kwetu amechukua Waluya 50 kutoka kwa kila ward. Hapa Kakamega, kule Vihiga, Busia, Bungoma hadi Trans Nzoia. Huyu jamaa amekuja hapa leo kule Masinde Muliro, anasema ati amezindua viwanda za miwa. Ningependa kuambia William Ruto kwamba hapa Mumias, mnajua vile Mumias ikifanya kazi vile ile joto tulikuwa tunasikia hapa. Hapa Nzoia ameenda amepeana kwa Muhindi. Amekuja hapa amepeana kampuni kwa Muhindi. Lakini hiyo kampuni sio ya Muhindi peke yake. Hiyo kampuni hata yeye ako na shares nda. Manchomo rigararia togosuka hase orboti ronde rokubwatia nigo bono tokumanyigwa o skuru ya aba nyaruka yo mobera nigo ya nyarukoba gikubwatanse gusege kubwata humorero chinga kya borko benseme yo barenge ase ensemo yo gosasima yamate etanaine eskuru yo nigo ya sokire na goteba eiga tari entunde ntangani eskuru yo kubwata humorero hase bono barro kandre komo chobotendri bweskuru yo na kuboria umwarimu monne bweskuru yo haserieta Julius Nyambuki anyarkoba gakurusiwa senseme yo ne serikali rimuryoka chinga kecho nigo mo director bo chisemia se sub county Kenya Gladys Lepshoi anyarkoba kagwesoke na kuruko bore go cha saba ibori ko baba toeru ekero chinga ki obutukibwa cha kiweri koera komanya ningi kerete eskuru yo kubwata omorero kentege kyabere ne ntunde ya gatatu skuru ndangani ekaiya twabore umwarimu oyogoro kunyamboki agatata indi tuanye samba twamubote kanya chimbori kiregari meyae twabore skuru gutura chimbori ya kabere ya yete muisonde trakora mutei ene ya yire bone gotata ena Nairobi arorenga matangaga into taete kobori skuru yekerwo CCF chuma mosi ko ikira rituko ngita na ko yere ituko ni osenju mane osenju matano echiko yara me ikira chuma mosi obere ga 13 years ichikoki oumamo bekerete ga because it's not a personal institution, it's not a grandfather institution. Abere toke CCF for 13 years and ichikoria Kenya. Bono liswali anengo boneli eskuru ya ira maragaratu
dormitory yaba muleka ya a dormitory yaba isekende ya the last 2 weeks ende yayire rero abana baitu bari gutuka ngambo tuko yaya itwara yo konya no mwana no yomo bono jina kubori Ministry of Education eskure yabere ne personal property nona abafanyikazi bo kangeri batari kunyara gukwana abafanyikazi bo kabafinyire bari kunyara kweyana even the teachers they don't have where to run for kindly nara kubori ya Ministry of Education mutakwanja makonye skuru hii kwani muntu teyosomete kutati kunyamboki. Nataka niwaambie kwamba hii shule imechomwa mara 3, lakini tukijaribu kutafuta chanzo tunaambiwa kwamba mwalimu mkuu wa shule hii anastahili aondoke. Kwa sababu ambazo tukiuliza ni kwa sababu gani, tunakumbuka vizuri ya kwamba akiwa Bosco pale chini Mugonga kama mwalimu pia pale, shule ile ilichomeka mara 3, ndipo hata akahamishwa akaja hapa mahali kunaitwa Ekerugo, na hapa pia kumechomwa mara 3. Hii ni mara ya 3 leo asubuhi. Our emotions na waomba tu isiharibu shule yetu. Watu wengi wamesomea hii shule na bado tunajua kisasi ambayo tunakuja watasomea. Jambo likifanyika, jambo kwa na hasira, lakini tuone vile tunafanya nini, tunaitatua. Let us not miss the focus. Nilikuwa hapa pamoja na ya wizara yetu na tukaandika ripoti pale CCTV kusaidia kwa kiwango fulani, na sisi tumeachia hapo. Hiyo ya CCTV bado tunataka kuipanua zaidi na tujue kama ama tuone kama kuna mwelekeo fulani ambao tunayapata. Tulimwambia yule mtu ambaye alikuwa ameweka the person mwenye alikuja kuinstall the cameras, tulikuwa tumemwelekeza vile atafanya na vile hata hii moto hii ilifanyika. The same cameras ama yale mengine yalirekebishwa ikaweza kutusaidia zaidi. Please parents, trust us and we are going to get to the bottom of this. Manchomuregera chidaika mirongo 3 chia butokire goro yichinsa isatu chia bona botuko biamana sogo sangana intwe no toika omweri aso komanyari aenekiwe chenkoro kwa Clinton Ndigi, Felistas Kabendi na Kelvin Mogoi na butwa bwatera no botuko bwara twara botuko bia kantra kwego kinemero beria gandata sembeo yen Soko TV nya saika wanchanande tomera na sembeo.